shiga hkap madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. 2025 ning August shata praw 6, sangnan tsa 13, hpung ang ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Myen Hpyen Gumshem Dap, Hpakan Tatma Kawng kaw nna, laknak kaba shani shagu ngu na daram, gap shadam ai lam ni a majaw, mungshawa ni asak shimlum lam n nga hkrit tsang lasha shanu shingbyi hkawm nga ra ai lam, Hpakan ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. August shata praw 5 ya shana maga, 6:30 minit PM aten daram hta mung, Hpakan Tatma Kawng kaw nna, 81 mama laknak kaba gap shadam dat ai a majaw, Yuma Mashi Kahtawng kaw wa hkrat kabaw ai hta, mung masha marai masum asak si sum nna, marai sanit hkala hkrum ai hte, Sharaw Hka mare kaw wa hkrat kabaw ai hta gaw, mung masha marai langai asak si sum ai lam nga ai re. August shata praw 6 ya shani, 12:00 PM aten daram hta mung, Sutja Kawng mare Tatma Kawng kaw nna, laknak kaba wa hkrat kabaw nna, masha marai lahkawng hkala hkrum ai majaw, ni nawn ai tsi rung de bai sa da sai re hte, hkawng ya laman, mung masha marai mali asak si sum nna, marai jahku hkala hkrum ai lam shi sawk ru brang shiga jaw da ai re. Dingja ginwang ginjaw, Gaming Loi Dau ginwang kaw, August shata 6 ya shani, 10:00 aten, tara rung nnan, hpaw hpawng galaw ai lam lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Dingja ginwang ginjaw kata, ginwang kru nga ai hta nna, kaga ginwang manga kaw, tara rung hpaw da lu sai rai tim, ngam nga ai Gaming Loi Dau ginwang hta gaw, August shata praw 6 ya kaw nna she, tara rung hpaw la lu sai re. Gaming Loi Dau ginwang hta tara rung hpaw ai lam hte, Gaming Loi Dau ginwang up hkang du rau, tara rung ningbaw magam lit gun hpai nga ai, salang kaba Myi Tung Zung Bawm ya na zawn tsun ai. Ya dai ni anhte Gaming Loi Dau ginwang tara rung hpaw sa wa ai a yaw shada lam gaw, dai ni anhte mungchying mungshawa ni rai nga ai, amu bungli hkrat sum lam, myit n dik, myit n ngwi n pyaw lam, machyi hkrum ai, sum machyi hkrum ai n nga hkra, ndai tara rung kaw na joi jang, dai let jeyang dawdan hparan sa wa lu na matu, yaw shada ai lam madung kaba, ndai hpe yaw shada ai re. Tara rung hpaw hpawng lamang hta magam dap, makan dap na, hpaw awn salang ni, buga kanu kawa ni, amyu shayi komiti ni, mungshawa ni yawng, latsa hkun jan, sa du shanglawm ai hte galaw la lu sai re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya kawn, tara rung hpe lai wa sai 2009 ning, June shata praw 5 ya shani hpaw ninghtan da ai re lam mung, shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Ginwang ginjaw kata na, kani namhpam pat jasan bungli shang shamu shamawt galaw ai hta, July shata laman, kani namhpam dut waga galaw masha, kani namhpam hte namhpam lusha ai kaw, jai lang ai baw arung arai law law hpe rimzing la lu sai lam nga ai re. Sinna ginwang ginjaw, Ura Bum kata, Hkai Tau Pa mare pat jasan bungli shang galaw ai hta, kani dut sha ai masha marai lahkawng hte, Yama tawng 151, ja ywi, 70, gumhpraw, ka, sen 50 hte hpawn, rim la lu nna, seng ang ai hpang de ap ya sai re lam chye lu ai. Uru ginwang ginjaw, DIFC hte ginra pat jasan ni, Kasen Bum, Hawng Pa, Ta Mahkan mare, Jan Mai Bum, Je Reng kata Chyawng, Mankin, Law Sun, Ma Pin mare ni hta pat jasan bungli shang hkawm ai shaloi, kani dut sha ai masha marai 15, lusha ai masha marai 20 hpe rim la lu sai lam nga ai. Laksan Pangwa mare, Lapa Wa Lawk, Mita, Manam Jarawp, Lau Gawk hta kani namhpam dut waga galaw nga ai masha marai lahkawng hte, kani hpraw li pu palin lahkawng jan, Yama tawng, 1417, kani hpraw, Sapya Kawk langai, kani chyang hte mi rim la lu ai lam nga sai. Laksan Kambaiti mare kaw, July praw 1 ya shani, Kambaiti kani namhpam dawn jasan dabang hpe hpaw la lu sai lam nga ai. Sinpraw Dingdung ginwang ginjaw kata kaw, Buyung kani dawn jasan dabang hta pang langai hku nna, kani lusha ai masha marai 200 hpe kani dawn jasan ya ai magam bungli hpe galaw la lu sai re. Ginjaw kani namhpam pat jasan komiti a matsun hte maren, ginwang ginjaw pat jasan komiti ni yawng, tinang ginra kata kani namhpam dut mari shalai shalet hpaga galaw ai masha ni hpe laja lana dap joi rim ahkyak la nga ai lam pat jasan salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myu mare buga ginra ni de mung, kani namhpam dut mari shalai shalet nga ai ni hpe DIFC hte ginra pat jasan komiti ni 2025 ning hta laksan masing hte tam sawk rim hkum ahkyak la nga ai lam chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.